Saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 9, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto easya kana w'onthe ũkũkwatĩkana ayananga viasala syene kana kwananga kĩsese kya volisi, maovisaa ma volisi nĩmaĩle kũmwatha kũũa yasya isu nĩ imamai. Aineenea Dagoretti kaũntĩnĩ ya Ilovi kavindanĩ ka kũthoima waki wa nyũmba, Ruto nĩwasya kana ndetĩkĩla nthĩ ya Kenya kwanangwa nĩ amwe ma ateti ala mekwenda kũtũmĩa nzĩa sya mũkato kũlika ũtongoinĩ. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ndeto sya imwe sya ateti ala mekwasya kana mayĩetela ũsakũani wa 2027 na kana no mavĩndũa ũtongoi kwĩsĩla nduuthĩ, aiweta Kenya nĩ nthĩ ya demokrasia na Akenya nĩmo makaamũa nũũ mekwenda ũsakũaninĩ. Kuna watu wanachochea vijana. Wanachochea vijana waharibu mali, wachome biashara, wachome mali ya watu wengine, wakisema ya kwamba hawa vijana wanachoma mali kwa sababu hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, supermarket ikichomwa, biashara ya mtu ikichomwa, ndio kazi itapatikana? Ndio kazi itapatikana? Mimi nataka niulize swali ingine. Unajua, kuna watu wanataka kutufanya, kutuhadaa ya kwamba vijana wote walikuwa wanafanya kazi kabla Ruto hajakuwa rais. Mimi nataka niwaulize, Kenya hii, mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Hii kazi ya unemployment imeanza mimi nikiwa rais? Si hii ni shida imekuweko siku nyingi? Mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nauliza, vile mimi nimetoa orodha ya yale nimefanya vijana wapate kazi, nataka watuambie zile serikali ingine walifanya kazi gani? Ah, tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sijui kama tunaelewana bwana. Let us sort out our problems. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura. Ati wanataka kupanga fujo. Ati wapange maandamano. Ati wachome mali ya watu. Ati walete maafa Kenya. Ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui. Wajaribu. Ala. Hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake, anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Tũlika maũvoonĩ angĩ maũmakya nĩ kana Bridget na kala nĩ kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 12 na mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya grade 7 nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala manatiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba kumana na kũathwa nĩ maovisa ma volisi. Bridget awetwa ta ũnathiwe na kĩsasi kavindanĩ kala ũneeloelaa TV e na inyia ake mwendonĩ wa saa 12 kũituka. Kumana na inyia wa Bridget nĩ kana anesie kwona mwĩĩtu wake ayuma nthakame na ĩtina wa kũatĩĩa ethĩa athĩtwe na kĩsasi mũtwe kĩla kĩnesĩlĩte mavatinĩ ma nyũmba yoo. Ene nthĩ na atongoi nĩmavũthĩĩsye vanene kĩko kĩĩ mayenda aki kũkwatĩkana kwĩ mũsyĩ ũũ na kũvũthĩĩsya livoti ĩla yumĩtw'e ya andũ ala maminĩte kũawa nĩ maovisa ma volisi maiweta ũtalo ũla ũnenganĩtwe ti w'o. Jana tuliamka vizuri, tukajitayarisha vizuri pamoja na watoto wangu. Na juu ilikuwa siku ya maandamano, baba watoto hakuwa anaenda kazi. Lakini mimi nilikuwa kwanza naingia kazini, halafu nirudi nyumbani, sababu nafanya kazi katika shule, mji wa Ting'ang'a. Venye nilitoka shuleni nikarudi kwa nyumba, nikapata mzee wangu na watoto wako salama. Alafu kukakaa kidogo, kitu wa muda wa 6:20, 6:15 hapo, ndio tukasikia mlio wa sauti kama tumekaa kwa kiti na mtoto wangu. Sisi wote tulikuwa kwa nyumba, tulikuwa tumekaa kwa kiti pamoja na Bridget na huyu mtoto wangu mdogo. Wakati tulisikia mlio wa sauti, tulisikia maybe ni stima imeburst. Kuangalia mtoto wangu kwa mkono, nikaona anatoa damu. Sasa venye alijiguza kichwa hivi, akaniambia, "Mum, ona damu." Mtoto wangu hakusema kitu lingine, jambo lingine. Alianguka tu chini, akajikojolea. Kuangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa. Na ndio baba yake alikuwa analisha kuku, nikamuita na sauti, nikamwambia, "Baba Bridget, mtoto wangu naona kama ni kushutiwa na ameshutiwa." Hiyo imelia kama mlio wa risasi. Venye alikuja akapata kama nimemuinua, tukamuinua mpaka kwa barabara, tukapata msamaria mwema akatusaidia na gari. Tukateremka mpaka Saint Bridget, huko mtoto wangu alifanyiwa CT scan. Ikaonyeshana kwa ukweli ako na risasi kwa kichwa. Venye madaktari Oi, Ngai. Venye madaktari walijaribu kumsaidia, mtoto wangu hakupona. Walikuwa wanamtayarisha ahamishwe hospitali, lakini kwa muda mchache tu daktari akatuita, akatuarifu ya kwamba mtoto wangu amekufa. Jiuliza, mtoto wangu hakuwa anacheza nje, hakuwa kwa barabara, hakuwa kwa maandamano. Risasi kwa nyumba ilitupata aje? Najiulizaje, mtoto wangu hata hakuwa shule. Nauliza na nitaka kuuliza tena na tena, ni kosa gani mtoto wangu amefanya ndio apitie haya yote? Akienda kupakulia nguruwe chakula, amepata risasi ingine na ndio hii. Sasa tunaomba serikali, kama tunaweza fuatilia hiyo kitendo, na kuna wale wengine wote wameuawa jana, kuna wengine wamepigwa risasi, wamekatwa mikono. Tunataka haki yao na haki ya mtoto mdogo kama huyo, Angel, mwaka wa miaka 12, risasi imemtoka mpaka kwa Kumana na nduthi ĩvindanĩ yĩla kwĩ maandamano ma mũika va nthĩ ya Kenya, yu amũika nĩmathuthw'a maiketĩkĩle kwanangĩwa mĩkalĩle yoo na kũtũmĩka nĩ ateti kũtolanga mũuo wa Kenya. Wĩtano ũũ waumwa nĩ ene nthĩ vamwe na atongoi ma kyama kya UDA kuma Matũngũlũ, ala kwa mũthenya wa kelĩ matwaisye ĩseso ya kũnyaĩĩkya ilovia kwĩ makundi ma ene nthĩ wodinĩ ya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Maineenea nza wa ovisi wa Kivu kũya Kĩnyui, maiweta kana amũika mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi ũkĩte, na ethwa nĩmeũtũmĩka kũete wanangĩko nĩ ũndũ ũtonya kwananga ũtongoi wa ĩvinda yũkĩte. Ithokoo nthĩnĩ wa mbũmbano. Kyu ti kĩndũ kya kwendeesya. Imwana ekai ũtũmĩka naĩ na atongoi. Ti ũndũ ũseo. Nũũtũmĩka naĩ na atongoi, naku we ndwĩ na wĩa, ũinewa tũvesa tũnini twa ũa mũkũka, twa ũa vangi, na ũyĩsa kwĩthĩa ti maana. Mũndũ mũseo, mũtongoi mũseo, nũla ũkũkwendea kũkwata wĩa. Ũkai ũkakwata wĩa, ũkalika ũkathũkũma, ũkatethya andũ menyu. Nũndũ after kũsoma ve kwĩkasa nthĩnĩ wa maisha aa, na mũndũ akwata wĩa, na ndatethya andũ make. No ti kũtũmĩka na atongoi, ũende ũkaũmĩe vandũ. Vijana wako na haki yao, lakini kwa sasa yenye naweza sema, hata Mheshimiwa Rais wakati aliingia kwa mitandao, yeye ako tayari kukaa na vijana aweze kujua mashida zetu ni yepi. Lakini nataka kuambia vijana wetu ambao wanatumika vibaya na serikali ya mlengo ya upinzani kwa sasa, tafadhali msitumike vibaya, maanake mwenye anafaidika zaidi neo waheshimiwa wa upinzani. Kwa sasa tumshike mkono rais wetu, maanake najua ako na nia mzuri ya maisha ya vijana, ya maisha ya wamama, ya maisha ya mama mboga, ya maisha ya wana boda boda. Kwa sasa tufanye mambo ya maendeleo. Ikifika pale 2027, tutajipanga vilivyo. Ni kama sisi wachungaji, naongelea sana kuhusu wachungaji, tuweze kuomba kwa sababu ya nchi yetu tuwe na amani. Kwa maana bila amani hatuwezi tukaenda mbali. Maana amani ndiyo kitu ya maana katika nchi yetu ya Kenya. Nimesimama kidete kusema ya kwamba kama ni MP ambao hawafanyi kazi, wakati umefika kwamba hii ni wakati wa maendeleo, tuwache tuone wale ambao watatufanyia maendeleo. No, tunasema vijana kwamba waende wanaandamana ni sawa, lakini kuna wale ambao wanaingiliana na vijana na wanataka kuharibu, kuiba mali ya watu. Ukienda kuiba mali ya watu, unaenda unaingia kwa duka ya mtu, unamaliza mali yake, hiyo si kusema hiyo ni maandamano, hiyo ni wizi. Na hiyo ndio inakashifiwa, na askari pia wanafaa kupewa heshima, kwa sababu askari wanafanya kazi yao ya kushika doria, kuona ima kwamba tuna amani and we want to be in peace country. Minista mũveani wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwathingĩlĩĩla kana mathĩna ala makonetw'e nthĩnĩ wa walany'o wa SHA nĩmaminĩte kwĩkĩa mĩvango na kũwaĩlya nthĩnĩ wa Taifa Care. Aineenea Mombasa mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti, Duale nĩwakany'a masivitalĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayĩkumbĩlwa nĩ mĩao makwatĩkana mateũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, ayĩelesya kuma mwĩao wa ũiiti wa Social Insurance Act wa mwaka wa 2023 wavĩtũkĩthw'a, Akenya mbee wa milioni 24.4 nĩmaminĩte kwĩyandĩkĩthya. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na komitii ya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ mbungenĩ nene, minista mũveani wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwaweta kana yu silikalĩ nĩendee kũkitana na ũlũsani kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ mainongela namba ya awau mataanĩte kĩwango kĩla kyaĩlĩte nĩ kana kũkwata ilovia sya SHA. And for SHIF are all salaried people, both public, private, and that's why the CEO said for those who will not comply with the deduction for their members, coming next month, they will pay interest. The license we give to both public, private, faith-based referrals, including Kenyatta Hospital. It indicates the number of beds. Like, for example, Kenyatta National Hospital has a bed capacity, not the private wing, the ordinary wing, of 1,800. SHA will only pay for 1,800 full capacity. The days when Kenyans will be sleeping on the floor, some Kenyans will sleep three or four on one bed, and then you claim four beds, including the floor, to SHA, is over. Duale nũkũweta kana ĩtina wa ũkunĩkĩli ũla watwaĩw'e, masivitalĩ amwe nĩmavikĩie kũvingwa na kũvenwa license nĩ kumana na mũtuo ũũ, na ũla ũkũweta kana nĩmakũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. In Kenyatta Hospital, in our referral hospital, we have got what we call the Disaster Emergency Fund, which I did last week. Yesterday, we didn't have any fatalities. We didn't have any critical, but we had about 49, I think. Am I right? Yes. 49, and we are treating them and they will not pay. It's part of our social corporate responsibility. And this goes to all our referral hospitals. But those who went to private hospitals or county hospitals, that one, you'll ask the leadership there. Me, I can only speak for referral hospitals. How do we get a situation where nobody is actually left to suffer? And also, we do not promote fraud. That is the role of the Health Committee of the National Assembly. O na wĩ vo, ũtũmĩi wa maũndũ ma digital ungu wa Taifa Care nĩwawetwa kwĩthĩwa yũminanĩte kũvetanga isese milioni 3 na ila sinatwaisye wangangany'a wa ilovia kĩnandũnĩ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF. Issue of fraud. There is no one-way fraud. It is not possible that a healthcare facility is defrauding SHA without the collusion of SHA personnel inside SHA. So what we are asking is, please, let's take a very broad view on this issue of fraud. There is people who are conducting fraud inside SHA today. We know facilities are being asked to pay money in order to receive payment. We know this. So when we are looking at fraud, let us not victimize one side of the equation, but look at it as an entire sectoral issue. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩĩa Kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana ve na wia wa kumbũka kwa mawau ala maumanawa na kĩko kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa sokonĩ wa Ĩkalaasa nĩ Mwala nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kethĩwa silikalĩ vamwe na maovisaa ma ũtheu mayĩthĩwa kĩĩo kya ene nthĩ na kũmina mũlati wa kyoo ũla wambĩĩw'e nĩ silikalĩ mbĩtu. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ ũũ wa Ĩkalaasa, Philip Mũtũa, nĩwenda silikalĩ kũmina kyoo kĩĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kana kũmetana na mowau ala mokanasya na ĩko. O na wĩ o vo, nĩwenda silikalĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo na ũseseei kumana na ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ. Na mũnene wa kyoo nũndũ kyoo kitũ kĩyaĩsa kũseũvw'a, na thĩna ũsu wĩvo, na wasisya kyoo kyu kĩ kĩko, na kyoo kyu kyaĩlĩte kũseũvw'a kĩkatũmĩwa na andũ. Nĩtũnaripotĩie vala ve ngavana, na nĩngĩ twĩenda ũmũkũlya o ĩngĩ, wĩthĩe nĩwakalaatanga, nũndũ tũyĩsĩ ũnĩ ũndũ kũilyĩ, kũtonya ũka outbreak ya kĩndũ ta kĩpĩndũpĩndũ, na tũithĩna mũno sokonĩ. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte ndũnyũ na ĩla kwĩ na wingĩ, methaa mainyamaa nũndũ kĩveti kĩtaa mwenzake aũngame mũomonĩ, nũndũ syo sii mũomo wĩthĩe wakĩseseea, na kĩndũ kyu tikĩona kĩ kyaĩlu nũndũ nĩ aibu nene sokonĩ witũ. Nĩthĩa nũndũ tũĩvaa koti, actually ĩtaĩlĩte kwĩka ata, kũseũvĩw'a kyoo kyu nĩ kana ũkethĩa tũi na thĩna wa vandũ va kwĩtetheesya. Leta report nĩ kana kwĩna ilavu syĩ vaa soko siũvingũwa saa 11, na kũvingwa ti lasima, kwoou kũngĩ iũvingwa. Na especially ta andũ ala meũka kwosa ngalĩ ya mbee kwakya ya saa 9, nĩmena wia mũnene nũndũ meũka makethĩa meĩw'a andũ mailonzalonza kũu na maisaanĩw'a kĩu nĩ kĩva. Na security yĩendee na ũthũka nũndũ wa kĩu, nũndũ yĩmini andũ asu meũkyeewa mainyw'a, ti kũnyw'a metho mainyw'a, nũkora. Kwoou ilavu tĩkũlya ala meũseka security, tafadhali iregulate-we masaa, masaa mavingwa masaa ala maĩlĩte, nĩ kana wĩthĩe nayo soko yitũ nĩyeetha yĩ secure. Ĩkĩ ũthoosya wa mũkũka, mũkũka naw'o ũingĩvie na ũyĩkĩĩtwe tũoskinĩ. Actually, tũoski tũngĩ tũte na mũvango mũseo, nũndũ wĩsisya ũkethĩa tũoski tũla twĩkĩĩtwe, actually, ti tũikumĩla nesa na ĩtũĩvitha ing'endilĩ. Yeah.